Good morning jotono, phung kaham. Strawberry bari tongkha tabuk thai thai ang saimaya, thai glak namo haino se barna. Sakhum rakhe thana thaio, haino thaichuk bwrwi kwbangma khe, hwnkhe jor jori thango. Hwnkhe rangchak bwtwi sari di hinwi sao bachwi songkha, rangchak bwtwi twi chom sawi mairum bai khe sari di hinwi ang bo haikhe sari rwma se. Tani tini khe ama bosok sap khe kholoi phaibi khe, kono tension pala. Tabuk eko daily tini bo mono kholoinai songjago. Daily kholjago sakhum ra. Darogya hinwi bwrwi khe thaio ma kheno. Darogya hinwi bosok kholoi chajak mang thumpra barang thangkha. Ang tobo kaimani se ani vlog o phunukmani. Tobo kaijak tongo mani vlog. Tobo kaimani oro ser phaikha ta. Hwnkhe kaisa hwnkhe kwbangma sikini moso. Oro kairwbai mas thangkhe belai koro sabai ma hwnwi. Belai se koro sajakma. Belai koro sajakma. Buphang rasta koro koro wngbai sukha watwi phainai. Masano kuwagwi rok thangbai sugo buphang torbai mannai. Ang thang belai koro. Ma khe swtwi. O swtwi khe ama kairwbai mani aswk khe line line khe. Line line. Hasing bo baksa dalok tongo oro no khe. Hasing khe koro kwbang kaijak kukha. Ayang khe thangsi manliya kapijak mani. Hwnkhe ani wak. Jukluki. Jukluki. Yang phai yang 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 naisidi. Bo to borok hai khe pura asuk. Jukluki, basai phungdi basai. Dudi. Seler simi seler. Wak borok se manjak khna. Wak borok ni bwslwi. Sida o rungkhungno bo aswk hamjago, oro bokhorok berai thuo, oro chao, oro kiwang tongo bo. Oro tongo orai belai. Bubar bar tongwi kha. Ano kholi songnai tabuk kholi kholi sai. Babuk khe ari sanani thanai tongo. Bari mwkhwtwng khago se mankha potol hinkhe paimani si. Tai hinkhe barini khakmani. Potol baja chana bagwi mairum chomjak, hinkhe o mairumno suinai, mixer o khe gura khainai. Hinkhe yang khe potol sui raui nai, sirigwi nai, sui raui tonwi rwkha ready khlainai. Eko on guri kha khe awan bisi kosom yani bagwi budul budul hai wng tong singkhe oro swtwi bai somrwi sapwi kata twi kisa rwui nai twi riya phano wngo. Bong tini 8ta o phailiya, 8:30 baji thangkha, hwnkhe ang bo diboni mami songsinai hinwi ready khai tongmani se. Tama songliya kholobwi kai phikha, bajar tongma rok sete sete bong hainsi achukma tongmani hwnkhe bongno borok bai bai songsinai. Phungo hwnkhe to ang mami songna nangliya, ama songbaikha, ama chakma rok sok mui borok khairikha, hwnkhe mami songrikha. Hwnkhe abo diboni khe ang songsinai ta, dibor hwnkhe ang bagwi ready khai tongmani ta, hwnkhe bazaro kholobwi se ma kabaisio, ang no bulinai. Yang phai tongkha hwnkhe borok, 8ta o phaiya, 8:30 o sokphaikha. 9:30 baji khe suti ri rok kwbangma tabukno, school thana bo borok, ang bagwi dati suti ri mankha, school thaya khe ang 10ta jora pori rw. Hwnkhe tabuk ang mai bwsai rok kwtang mai sanai, hwnkhe ali bo saruk chwng tini bo sapikha, o swkango saka, tini teisa sarukha. Hwnkhe babu twlangkha, bo khe borok najak, hajira najak, dol khe salaina hinwi, hwnkhe aphuru dol khe salaio, hwnkhe aphuru ama thana nangya, ama no, o borok agi tangwi phaimani loi ba, tongdi nogo ta tangdi hinphano thana nangjago, ongkhorna nangjago, ang khe aram khe tongdi hino kisa, tongno kheto rogo tang phuru ongkhorna nangya. Waisa phano borok naiya, ui bo se boriya kho. Hajira nao, hwnkhe chukti rijak rok phaio, hwnkhe ano no logi o ongkhorna muchungjak, hwnkhe bo aboni bagwi se ongkhoro, hwnkhe ang khe to somoi kwrwi nokni samung tangma mani pailiya, hwnkhe haini bagwi ang borok nokni samung tangte tangte kisa misa tuition bo khlaibo, hwnkhe ang teibo samung pailiya hai hinwi kheto rogo ongkhorna time kwrwi, tophano chwng hajira rok yago longmani bisi nao, hwnkhe ama saichung ongkhorna nangya kho, hwnkhe ama tangkhudi rok phano se ongkhoro, yago swkango bo puila ali salmani dino ama thana nangya hinwi manse bui sana rwngglak hinwi nai bo sanani thango hwnkhe ba. Sarigo hwnkhe yak sapai sak suka, sajak suka yak. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe thana hinwi tongmani tini bo, tini khe thangliya. Tini borok tongo si, bo sana nangya se borok tongo, bo thana mungwi thangwi sari rok tongo ta. Hwnkhe ani khe chwng aswk chini kheto bo bisi bangthaya si, buini bagan rok se baksa khlai mama song rokni. Hwnkhe chini hwnkha hwnkhe rent rok mang se bisi aswk bangya chini kheto khe chwng borok hajira na mangno cover khai mano, hajira rok chukti rok ri rwkha swkang swkang no nokni borok aswk ongkhorna nangya si. Eto mama song hai tangwi phaima loi bo borok ongkhorna nangya kong khlai. Tini hwnkhe kholobma kolang chu tabuk sernai. Ten tenen sari kari kha, tabuk phungni mai sa sinai ang. He, khoi rw phaikha, ang rong asta khe miya kelaijak. Yamuk miya horni mui. Hwnkhe potol baji, chakumra bosok. Mani mo. O ma kheno. Haske thogo mo, haske thogo. Kwtwi. Tabuk se mui ma songsinai ang. So, bebak suinai helabi ready. Chini barini organic mo. Oro belai. Hwnkhe jinga thaisa, hwnkhe teroso, mikhumuk. Omo simi chini barini organic. Omo kisa kisa si. Hain thain thaitam, thain thaitam si. Hwnkhe mo hwnkhe bazar paimani, mo paimani, mo paimani. Hwnkhe mo hwnkhe bebak sar rwjak. Somo, ai, moso bo sar bai baksa, yongsa yang na hinwi. Mo bazar paimani. Eko mobo, mobo sar rijak. Bazar paimani mobo sar, mobo bazar paimani sar, eko mobo alu bo bazar paimani. Alu sadar ang se miya. Hingke eko o kangla ombo sar rijak bazar paimani. Bazar ni paiya sak mwswk masa ya nogo tamo thai hingke sakomora kisa, sakomora bosok bwthai thai abo bosok simi masa kisa. Hingke eko derso rok haino thaini thaitham thaithai rok abo rok kangkorok to jibon thaiya. Jinga rok haino thaini thaitham masa masa abono abo to chai tongmaya hingke. Bazar ni ma koprom ya diba. Bazar paina thangkhe eko rang thangkha ta purui purui. Risum piyaj ma paio, berma somsa ma paio. Haini bagwi chini borok muitu jeswk phano gana kotor kotor wngdi pusugwi maya. Chana bono bai thango. Hakhino no daily ma paio hwnkhe. Omono khe berem bwtwi songnai to bwtwi rwui. Khe bwtwi rwui tangwi ma songnai hinkhe eko o bwlai no asta khe eko o waphi no khe oro subui rinai ta. Hinkhe a berem bwtwi phuk phuk khe kutuk saphuru khe o bwlai no khiklai rwsinai, hinkhe mai chaphuru khe kaisa kaisa khe tikhlai chasinai ta. Haini bagwi berem bwtwi o o waphi sorai rwi rwsinai ta. Haikhe yang twi ta kaisa khe bo tei kurukliya ta khe waphi sorai rwkhe. Tamo bwtwi kutuk kha khe mono khiklai rwsinai kaisa kaisa khe bwtwi boksai rwkha bego khe. Bwtwi boksai rwkha. Hingke berem bwtwi munsa munsa nang tamo khainai moso boba khaknai, moso boba khagwi tonwi rwkhe phat phat mamwi songna aram wngo ta. Hingke ama hingke to mamwi songwi Jompui jora o ma thangkha samung nangwi. Hingke babu hingke ali jara o ali sarlainani thangjak, hingke gadung bo thangkha hap khainani bagwi. Ang khe tabuk saichung nogo mamwi songwi tongo. Ama hingke phungo mai mungsa mui mungsa songwi rwkha, hingke abo chai paikha hingke ang tabuk diborni songnai bo. Mayo kwcham, mai kwcham wngwi yong mangwi tongkha bagwi, yong khina bagwi chochogwi mano boksana kwrwikhe. Tabuk mui tongma baikha mai boksa gwnang. Adong khetoni jam khagwi tongphaikha ani banta ali chara sana thangtwi. Chasinai tinle masa guri bwlwi. Omo khe gadungni banta mai, ang khe diboni mai khuya khe gadungno khuri rwkha eko potol bazar, omo khe chakumara sobai alu, omo khe ang songmani berem bwtwi mikhumu uyo jinga bai derso, omo khe orai bwlai. Ayang nokni ani bai bongni thaichuk rohormani, ayang nogo rohormani ano sokpai kha transfer wngwi. Kwbangma tini rwphai kumui hinkhe ano baksa rohorkha ta. Khe tini gadung thangwi naikha, khe lebu bo. Bongni oro omo tei thaichuk amrupali thaichuk buphang tinta da charta tongo. Hai kwbangma semano bo chwng thangwi naio. Khe taklai hinkhe kumui tini rwphaikha, o agi rok bo kumui tini mang rwphaio. Hinkhe bongni taklai makheno manwi chajaknai sokpaikha bongni lebu rok sokpai sukha sokpai sukha tini bo rohorkha. Hinkhe ang oro sobo sokpaikha, thepung bo sokpaikha. Hinkhe tabuk khe thaichuk chachidi thaichuk sarijak, hinkhe amrupali thaichuk bo kubun mang se letu letu mo tini pairima chabai. Tabuk aswk jagra na salsa thangkha borok sokpaimani hor wngkha.